Күндү доҕоттор, бүгүн мин кэпсиир киһим Никифор Кирикович Седалищев, Дьүөгэ Ааныстыров. Кини 1939 сыллаахтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута уонна сэриигэ 1945 сыллааҕы ыҥырыллыбыта. Кини туһунан кылгастык сэгэтэн көрөр эбит буоллаҕа ханна төрөөбүтүн диэн сэгэтэн көрөр эбит буоллаҕа бу Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүт Кэнти Үөһээ Бүлүүтүгэр төрөөбүт киһи. Онно буоллаҕына билигин этиэм улахан күөл баар эбит. Ол буоллаҕына күөл аата буоллаҕына туо Сыыралта Сыыралта диэн күөл баар эбит. Ол күөл соҕуруу өттүгэр халыҥ сис мастаах мастаах сис баар эбит. Ол кэтит кэккэ диэн кэтит кырыы диэн ааттыыллар эбиттэр. Ону хайа суруйан от үрэх түһэр эбит. Ол от үрэх улахан уулаах буолар эбит. Уонна кэлэн ол күөлбүтүгэр дьэ түһэн күөлү нүөлсүтэн ууну эбэн онно туох оттооннор холкуостаан олороллор эбиттэр. Дьэ Бу сүүрүктээх от үрэх ортотун диэки бадахтаах толоон баар эбит. Ол толооҥҥо буоллаҕына арҕаа өттүгэр дьиэни туттан Ааныс эмээхсин олорбут эбит. Ону сорохтор буоллаҕына ол от үрэҕи Ааныс эмээхсин үрэҕэ диэн ааттыыллар эбит да кэнники буоллаҕына Хаҥсыа үрэҕэ диэн ааттыыр буолбуттар. Ол историята эмиэ туспалаах. Дьэ онтон маннык сиргэ Дьүөгэ Ааныстыырап төрөөбүт эбит. Ону ити бастакы тоҕо эттиҥ диэтэххэ, ол Ааныс Дьүөгэ Ааныстыырап эбэтэ, төрөппүт эбэтэ. Ол кини оҕо эрдэҕинэ Дьүөгэ Ааныстыырап кини эбэтигэр иитиллибит эбит, эбэтэ көтөҕө сылдьан кинини туох баар үлэтин барытын толорор эбит. Туохтан наһаа дэлэгэй астаах-үөллээх улахан эр киһилии кыайыгас үлэһит эмээхсин эбит. Дьэ ол кини Кинини кэриэстээн Седалищев кэнники суруйааччы буолан баран Дьүөгэ Ааныстыырап диэн эбэтин аатын псевдоним оҥостубут. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ол Ааныһы наһаа киһиэхэ барытыгар тэҥник үчүгэйдик сыһыаннарын Дьүөгэ Ааныс диэн ааттыыллар эбитэр, ону онтон таһааран кини псевдонимын ылыммыт. Онон Никифор Кирикович Седалищев ити эппитин курдук түөрт биир сыллаахха сэриигэ ыҥырыллар. Сэриигэ бастакынан барбыт дьоннортон биирдэстэрэ. Уонна буоллаҕына кини бу Ленинград уонна Калинин куораттар туһаайыыларынан уот сэриигэ кыттыбыта. Кини буоллаҕына кэргэнигэр суругуттан биһиги хайдах сэриигэ барбытын, хайдах иһиллиспитин билиэхпитин сөп. Уол кэргэнигэр Мотяҕа элбэх суругу суруйбута, ол гынан баран, хомойуох иһин, 1904 сыллааҕы олунньу ыйтан суруга кэлбэх буолбута. Ол аата онтон ыла кинини этэллэр сураҕа суох сүппүтэ диэн. Уопсайыгар сүүрбэттэн тахса уруйааччы барбыт эбит буоллаҕына, кини сураҕа суох сүппүт киһи кини биир киһи баар. Аны туран буоллаҕына, бу уһуруйааччылар үгүстэрэ биир-икки кинигэлээх дьоннор барбыттар эбиттэр. Уонна уһуруйааччылар сойуустарыгар киирбэккэ эрэ барбыт дьоннор элбэхтэр. Оттон кини буолан Дьулаан Ыстырап уһуруйааччылар сойуустарыгар идэппитин курдук 1939 сыллаахха киирэн баран барбыт уонна онно баар улахан кырдьаҕас суруйааччылар этэллэринэн Дьулаан Ыстырап улахан элбэҕи эрэннэрэр прозаик суруйааччы буолуохтаах этэ диэннэр этэллэр. Ити кини айымньытын билигин даҕаны биһиги үөрэтэбит, ааҕабыт. Киниэхэ дьикти түбэлтэтэ диэн күндү доҕоттор маннык. Муочаны кытта холбоспуттарыгар холбоспут бириэмэлэрэ манна куоракка олорбуттара. Онно буоллаҕына хомойуох иһин оҕолоро кыайан турбатаҕа, бастакы оҕолоро күн сириттэн барбыта, онтон уол уол төрөөбүт уол уоллара үс сааһыгар эмиэ күн сириттэн бараахтаабыта уонна ол оҕотун кистээн бараннар үһүс хонугар Дьугааныстар бу армияҕа ыҥыраллар, ол аата оҕотун кистээн баран үс хонон баран сэриигэ барбыт. Ол барарыгар буоллаҕына кини бэйэтэ арааһа санаатыттан буллаҕа буолуо, оҕото утуйбут сыттыгын ылан, наволочкатын хостоон ылан, наволочкатын суулаан. Хонньууруктан барбыт үһү сэриигэ уонна кэргэнигэр кэнники суруйарыгар ол сыттыгын, оҕотун сыттыгын хаҕын киттийдэҕинэ һууйа-һууйа наар хонньуурукта сылдьар үһү. Ол харысхал оҥостоохтоох эбит. Ол ити ити туһунан ити кылгастык билинтэн хаатыахха сөп. Ити курдук.